Shwmae, fy enw yw Catrin Feelings, ac yr reswm pam mod i'n profi yw i sicrhau fy mod i'n saff, fi'n iach, ac os oes unrhyw beth da fi eisiau dal fe'n gynnar i wneud yn siŵr bod i ddim yn gweithredu. Helo, Sharif Khalifa ydw i, rwy'n meddyg teulu yng Nghaerdydd. Gyda triniaeth, gall rhywun sy'n byw efo HIV fyw mor hir ag iach ag unrhyw un eraill. Mae triniaeth hefyd yn atal trosglwyddiant y feirws. Mae triniaeth cynnar yn holl bwysig. Ac am y rhesymau yma, rwy'n annog fy nghleifion i brofi. Yr profion yn am ddim. Beth wyt ti'n gallu cael am ddim dyddiau yma? Mae'n swnio fel dydd yn y stil, i fod yn onest. Gall unrhyw un yng Nghymru archebu pecyn, prawf, cartref, cyfrinachol am ddim trwy mynd ar y wefan. Mae profion yn gam gyntaf i amddiffyn eich hunan a phobl eraill. Mae triniaeth gwych yn bodoli nawr, ond doedd ti ddim yn gallu gwybod ei status os ti ddim yn neud prawf. Felly, eleni, yn ystod Wythnos Profi HIV Cymru, gwnewch yn siŵr bod y parsel pwysicaf i cyrraedd eich tŷ yw pecyn prawf HIV. A does dim angen gadael y tŷ. Ti'n gallu neud y prawf pan ti'n chilo mas efo cathod. Felly neud e, fel fi.